Sooq oqaqaat ilaalaa? Parsangana. Tamakkuupput massuma illoqarfiup aallakaatitsiffissatta ilisarnaatigisinnaasai. Nunatta, tassa nunatsinni illoqarfinni avannarpasinnerpaamiit tassa Qaanaamiit aallakaatitsinikuulluta kujavartikkuloorpugut. Qangattaq ukioq manna naggataamik aallakaatilerparput. Nå, isiginnaartut sumiittugut nuna? Ilumut Narsamiippugut. TV-kkut isiginnaartusi maanilu peqataasusi unnummut nuannersumut aallakaatitsinissatsinni peqatiginissarsi qilanaaraarput. Aallakaatitsinitsinni SMS-ertitsisarpugut angerlarsimaffinni tassa ilissi aamma SMS-eriaannanngorpusi aamma maaniittut katersortarfimmi SMS-eriaannanngorpusi takanna. SMS-ertitsineq aallartippoq. Qanga 1 allariarlugu 1717-imut nassiuguk. Aallakaatitsinitsinni pisarnitsitut ilanngutassiani assigiinngitsunik takusaqassaagut, pulaartoqarumaarpugut aamma nipilersortoqarumaarpoq. Qilanaartuutigisinnaavara Kujataaniikkatta Savat sammiumaarigut. Sooq oqaqaat aamma tassa tiperralaat sammiumaarparput. Ilumut pissanganaq. Pissanganaq. Oqaatigereerikkattut unnuup ingerlanerani nipilersortoqartussaavugut, tassa unnuk manna nipilersortorujussavagut Ujaleq. Ilimagilluinnaqqissaarpara aamma unnuup ingerlanerani. Tassa Narsap ilisarnaatigilluinnagaa Orpigannguaq appinneqarumaartoq. Ilumut. Tassa illoqarfiit tikitagut ilisaritittarpugut, soorunami aamma Narsaq ilisaritittarput. 3921 Narsaq. Illoqarfik Narsaq tikillugu sooq Narsamik atserneqarsimanersoq takuneqarsinnaavoq. Tassami illoqarfik narsaamanerrinnangajassuuvoq qaqqarsuarmik tunuliaqutilik. Narsami innuttaasut ima ilisaritinneqarput. Narsarmiut innuttaasut ilisaritissagakkit narsarmiuviit, narsarmiut tassaapput inuit inussiarnertut, inoqatiminut asannittut, qanilaartut. Inoqatiminut ikimatuut. Illoqarfeeqatut pisseqarpugut, taamaappoq inoqatigut ikiorniartarpagut, inoqatigut ammaffigisarpaat, inoqatitta ammaffigalugit ikiorniarsaralugit. Ja. Narsarmiut ittaat inussiarnertuupput, taamaakkaajuvoq. Aamma ukiut 17 maaniippugut, tamaaniilerpugut. Kajumannartuaannarpoq Narsaq. Narsarmiut immikkuullarissutigivaat inussiarnersuunertik, qiimasuunertik. Assigisaallu. Naapitata tamarmik ilassiortut nuannertartorujussuuvoq. Utoqqaat arlaat meeqqanut allaat tamarmik ilassiortut. Assorsuaq nuannertarpoq. Narsaq naggorissuuvoq, taamaattumillu nunaateqarfissaqqissuulluni. Qangaanerusoq oktoberip taamaalinerani Narsaq apereertarsimagaluartoq maanna aputeqanngimmat Narsarmiup Ilulissanulli nuussimasup eqqumiigilaarpaa. Oktoberip qaammataani taamaalinerani Narsaq apisaraluarami, tupalaarpunga aputeqarnanilu kangerlualu kanna sikoqanngitsoq. Meeraagatta Narsaq taamaalinerani aputeqartorujussuusarami. Naggorissorujussuasiivoq, taava aamma nersussuaqarpoq, puilasit, anerersuarujussuartarpoq ukiumi. Immikkuullarissutaat, Narsaq 1830 niuertoqarfinngorpoq. Taava imaappoq Kalaallit Nunaanni illoqarfinni nutaanersaat ilagivaat. Taava immikkoorpoq ugguunaatut, inuiaat Narsap eqqaaninngaanneersut Narsami katersuunikuugamik. Narsami fabrikkertarmat 52-imi. Taamani Narsap eqqaami Narsami nuuttaarrakkami. Taava tassa taanna immikkuullarissutigivaa Narsarmi assigiinnginnamik. Aasarpalaartarneq sivisuumik assut nuannertarpoq. Sivisoorujussuarmik aasartaratta maani. Taava ukiaaserneq sivisuallaarnani nuannertaqaaq. Narsarmiut soormi taava una gårdboneqarneqartartut? Gårdbogatta. Narsarmiugatta meeraallutali tassa. Sunaluunniit takulaarlugulu tassa gårdbo. Ila. Taava ilaquttarmi imaappoq Marseqaaq uagut gårdbo. Arlaat takulaarlugulu tassa kusagitik gårdbo tassa. Ila. Angut qanga gårdbomik taasartagaa, gårdbominngaanniit tassanngaanniit taanna aallarniuteqarpoq gårdbo. Ja. Taava savaateqarneq tassa ima, siulliusut innerilermat taava gårdbo maani ilisarnaatigilernikuuvoq. Cowboy. Ja. Naluara qanoq paasissanerpara gårdbomik taginaarnermi. Narsaluani kiisami hestini tagilerpugut. Maani tagitsaaluanngilaq gårdbonik. Aamma ittuinnartigileranngitsoq. Immaqa qanga siulitta taamatut taakkartortarsimassavaat siuliisa. Narsaq gårdboqarpa? Naa, suu takunikuunngilanga gårdbomik. Takunikuunngilanga kisianni Narsarmiut gårdboneqartarpaat. Maani hesteqartarnera illoqarfimminni maani angalaarujoortarmat taamatut hesti. Taamatut immaqa tulluartittarsimavaat nuannertarunaqaaq. Narsami oqaasinnaat ilamininngui aamma tusarfigilaariartigit. Immaqa annermik qangarsuarli taanna ingerlavoq. Ertissavakka. Taanna qanormaanna isumaqartoq? Qanoq nassuiarnissaa naluara. Soorlu puaatsoortitsilluni immaqaluunniit asikkiaq nuannersumik isumaqartillugu. Sooqaqaa taanna guitarimi uanga paatsuungatsuliinnarpara taava aamma uteeqqaagama. Taanna oqarniarpara sooqaqaa. Qanoq paatsoornikuugakku? Tassa oqarnasigigaat aamma sooqarniarpit sooqaqaa. Naata, taperlaarusuppakka. Ja. Narsaq, aatsaat siullerpaamik Narsamiipputit. Ja. Qanoq ippa? Alutornaqaaq, assorujussuaq, illoqarfiit tamarmik immikkut aamma nuannequteqartaramik. Narsaq tikillugu taanna Narsami ateqarnera takuneqarsinnaalluarami. Narsaasorujussuuvoq, taanna alutorisorujussuuara. Gårdbomik takivit? Suli takunngilanga. Illummi Narsamut qanoq arlaatigut atissuteqarpit? Tassa anaanaga maaninngaanneerpoq, aamma ateqarpunga, tassa Nuno Isbosethsen, kisianni ateqarpunga Nuno Augusta Egede, tassa Narsaminngaanneernera ersilaarpoq, taava tassa peroriartorpunga Qaqortumi maangartarluta, ittuk illua aakimut ikimavoq. Tassami qanilluarpara, taamaammat. Aap. Nalinngilluarpara. Aap. Aamma Narsarmiut tassa Nuummiittut aallannginnitsinni apersulaarnikuuagut. Atagulu Narsarmiut Nuummiittut takusaqarfigilaartigit. Narsami eqqaamasat nuannersut suuppat? Tassa siullermik nunataa, taavalu aamma Narsarmiit nunaqqatigeeriaasiat nuannersut ilassiorneq, aammalu perujuttaatillaqqinnerat, qiimaneq, taavalu aamma Narsap eqqaani pinngortitap uumasuisa nunaatalu tunniussassaasa qanoq innerat taanna maqaasisarpara. Ja, tassa Narsami inunngorpunga taavalu meeraanikuullunga tassa pinnguartaqaagut nalukkiarluta Tasersuarmi soorlu tamakku. Tassami silami pinnguarneq taanna nuannequtaasarpoq taakani. Immaqa inuttai inussiarnertuaannartut taanna ataatsimoornermi misigineq. Taavalu meeraanermi kikkut tamarmik illui qanittut ornittariaannaaneq. Taanna immaqa eqqaasinnaavara. Ukioqqortusiartuaarneri ilagisaanni eqqaasartagara uanga nuannersutut isigisara tassaavoq uagut pereeriarteratta Narsami sullittut, aalisakkerujummik sullittut. Taavalu aamma tassami ukiut ingerlaneranni takujuaannarpagut aalisartut aalisakkerujummik sulisut amerlasuut tassani suligamik aamma ilaqittagut tassaniippoq. Taavalu aamma immaqa Narsaq nuannequtaasut ilagivaat aamma Kujataaniit taava tikeqarfiugami qitiusumik inissisimalluni ingammik aalisakkeeqqalernerat kingorna taava tamatuma aamma ilagitillugu aamma soorlu massakkut soorlu naligivaat savalerineq. Aamma savaleriffiup nalaani inuit nuannaartorujussuusarput aamma qanoq oqassuugut. Oorersiffiup nalaani inuit nuannattartorsuuvugut taamanikkut aamma. Qanormi ilinerani Narsamut angerlarsarnerpaasarpit? Ja, tassa aasaraangat sila tassami. Tassa qorsooqissigaangat Narsaq taanna angerlarsernarsisarpoq. Tassami qattungasarnera, qorsooqinnera taannartaa. Upernaleraangat taavalu aamma aasakkut. Upernaq nuannersuartarami Narsami qupaloraarsuit, naasut sikkertitilersut. Taavalu aasakkut kiattorujussuusarluni nuannertorujussuulluni. Tassani angerlarsilertarpunga. Angerlarsarneq ajorpunga. Naa. Naamik, maani tikeqqaaratta. Amerlanerpaatigut angerlarserfigisarpara upernalernerani. Upernaaq taavalu aamma soorunami aasakkut. Ila Narsami aasakkut ingammik aamma upernalernerani ukiut kingulliit Narsaminnit nalaani naatitsisaratta. Naatiivileernikuugatta taava tassani naatitsisarpugut taavalu taakku maqaasinerpaasarnikuugakkit. Peqqutigalugu aamma ila aasakkut sivisoorujussuarmik seqinnertarpoq aamma. Silagissuartarpoq Narsaq. Kisianni aamma taamaariarluni ukiakkut sakkortuumik niggertarnerat aamma taakkuupput ilaanni maqaasinartartut tassami. Sakkortoorujussuarmik nerlersinnaasarpoq. Taava oqaasinnaat nuannersut aamma Narsami atugaassagunarsimmata. Oqaasinnaat nuannersut qungujunnarsinnaasut suusinnaappat? Haapalaaq. Aajuffami. Pigaluaqaakit ila, tamakkua eqqaasinnaavakka allanik aamma peqaraluarpoq arlalinnik. Aajuffami qanoq? Aajuffami soorlu imatut paasineqarsinnaavoq. Taamatut ittariaqanngikkaluarluni soorlu taamaappa. Aajuffami. Assigiinngitsorpakuluunnik aallaaveqarsinnaavoq. Soorlu eqqaamavara, tassami immaqa atugaanerpaaq slang-ordinnik tassami. Ila soorlu, hej, taamaattusarpugut, taava aamma a'eertarpugut, soorlu arlaat a'eernaraangat, soorlu arlaat immaqa kakkappallaalaarani imaluunniit pikkularpallaalaarani a'eernarisarparput. Sikon, soorlu tamakku sikon, soorlu oqaasipiluk, soorlu, ja, oqaasipiluk kusassalaarlugu immaqa sikon. Aap. Haaparaartarpugut aamma. Taavalu amerlalaaramik aamma a'oortarpugut. Soorlu arlaat immaqa oqarfigineq kakka pikkoringaara, taava soorlu tanngilaarlunga a'u taama. Imaluunniit arlaat uppernarpianngippat a'u. Narsami atigaasorujussuugami kasik ila soorlu Vittuara kasik, Aqqa kasik, Marti kasik. Ila taakku atigaasorujorujussuupput. Taava tassami ajortuunngitsumik kisianni inuit qanoq ittuususaat aallaavigalugit kasinngortarput. Taava aamma ataatama Qaqortormiigami, imaassinnaavoq Qaqortormiilaartoq kisianni ikaa. Soorlu arlaat sugaanga, soorlu aamma soorlu kakkaasappallaaraangat imaluunniit uppeqerpianngikkaanni soorlu ikaa. Taavalu soorlu arlaannik iluatsitsigaangata. Sooq oqaqaat? Sooq oqaqaat, taanna immaqa kujataarmiut tamarmik atugarivaat, naluara sorlermiippiaq takkunnikuunersoq sooq oqaqaat. Sooq oqaqaat? Sooq oqaqaat, naatat? Nalunngiliuk qanoq isumaqarnersoq? Tassami paasiuminaatiusattarnikuuara sooq oqaqaat, soorlia aamma sooq oqaqaat. Kisianni tassami ukiuni aatsaat kingullerni paasikannernikuuara qanoq isumaqakannersinnaanersoq. Illit nalunngiliuk qanoq isumaqarnersoq? Sooq oqaqaat? Qanoq? Tassami, soorlu assersuutigalugu, aperigimma. Savasuppeqataassavat, sooq oqaqaat? Soorunami, aap, ia, aap, oqartariaqanngilatilluunniit, aap, okay. Tassa aperisariaqanngilatilluunniit. Aha. Ila, ila, soorunami, sooq oqaqaat? Sooq oqaqaat? Sooq oqaqaat? Ja, ja. Sooq oqaqaat unnuk manna aamma nipilersortoqartussaavugut. Unnummut nipilersortussat siulliit tassaapput Martin Boasenikkut. Siulleq atussavaat Qulaanit nunaqarfik isigalugu, aappiullugu pisuttuarama. Taakkunani marlunni taalliorluni erinniorpoq Martin Boasen. Martin Boasenikkut appinniaritsi takanna. Qanga ila. Aana. Kalaallit Nunarput, ei, upernalaa. Qaqqarsuarnikuusuit ittoqaat. Soorlumi oqalitsitsikilluarit. Sunuppaluk tusaassinga qiviarama natseraniuna ila kusanangaarami. Nivilaarsuaq upernalaa tasersuarasa. Qulangerlugu aasaavoq alutornaqaluni. Iliagassarsiorluni. Kisimi. Pisuttuarama. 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 Aap, tassa eqqaasinnaavarput SMS-ertitsinerput suli ingerlammat qanga 1 allakkussiuk 1717-imut nassiutiinnannguariarsiuk. Sumiiffinni tikitatsinni aamma timersorneq sammisarparput. Maanilu Narsami timersuutigineqartoq taekwondo sammivarput. Ilanngutassiaq taekwondomut tunngassuteqartoq takilaarniartigit. Okay, tareet. Satsitseriki tumpi. Timersuut una tassaavoq Koreamiut timersuutaat tassalu taekwondo. Se, ta! Narsamilu timersuut una 1982-imiilli timersuutigineqarpoq. Taekwondo klubbimi ilaasortat 20 missaanniipput. Ilaasortallu takusinnaasatsitut meeraanerullutik. Taekwondo mikisuullungali ima misilittarusukkakku, misilikkakku, nuannarigakku soorlu iliuutai, imminut assersornerit, tillussinerit, tukersinerit tamakku ilikkarakkit aallullualerpara nuannarigakku. Karaterit, karaterittariaqarami ila. Karate. Come on! John mikisuullunili timersuut una maanna aallutani soqutigilersimavaa. Taamaammat timersuummut uunga tunniusimaqaaq timersoriartuaannarlunilu. Inortuineq ajorpunga. Takkuttussaagaangama takkuttuaannarpunga. Aatsaat peqquteqaraangama takkunneq ajorpunga. Soorlu suna peqquteqaraangavit? Napparsimagaangama, nuiajartittussaagaangama, qasuallaaraangama uninngaqqugaangaminga anaanama. Taekwondo nutaajunerusoq ukiuni 50-ini kingullerni timersuutaavoq. Taekwondoli ukiuni 1000-ilikkaani unammissutitut timersuutigineqarluni. Timersuulli timersuutigissagaanni inatsiseqarpoq. Inatsisaat tassa ukuupput. Arlaannik atornerluarnani. Inuit allanut kamassaarinani. Taavalu eqqaamanngilakka. Inussiarnersuuneq, unneqqarissuseq, pinertussuseq, imminut aqussinnaaneq, taavalu tassa puigorpoq. Inunnut sussuteqanngitsunut atoqqusaanngilaq. Taava aamma ima aatsaat timersornermi atortassaaq. Taekwondomik sungiusarnerit Narsap timersortarfiani sapaatip akunneranut pingasoriaq ingerlanneqartarpoq. Tiornilu sungiusariarnissaminut qilanaartaqaaq. Timersoriaraangama qilanaarisarpara aasiit taakku pisimasut uteqqillugit nuannersut. Soorlu suut? Soorlu sungiusarnerit tamakkullu allallu practice-tikujuit tamakku. Pilerisarpunga. Qilanaarlunga. Taekwondortartut atisaat timersortartut atisarisartagaannit allanit allaanerulaarmata John aperaara atisat pillugit nassuiaasilaarsinnaanersoq. Uku 30-qarlit, atisatut nalinginnaasumik ikkaluarpoq kisianni qerattalaarlutik. Una bæltiga, aamma taekwondomi assiliarartaqarpoq kisitsiseqarlunilu. Taava qaqortuuvoq, sungaartoqarpoq qernertoqarlunilu. Uku aamma tujuulutuinnarpoq kisianni ukortakkaaneruinnarlutik ukulu. Illit una qaqortoqarputit sutaatigut una? Sungaartumik ima nammineq ikkussinikuuvugut ujalussiaqqat. Qanoq isumaqarpa? Isumaqarpoq qaqortuminngaanniit nikeriarneq sungaartuaqqamukarluni. Qanga pissarsiarivit? Qaammatit marluk qaangiupput. Nuannaarpa? Ja. Misilitsikkassi? Ja. Qanoq? Qanoq piginnaaneqartigisugut, malittarisassaat pillugit, unnersiutit taakku atuarlugit. Sungiusarnerit avataatigut angerlarsimaffimmi sungiusarneq aallunneqartarpoq. Soorlu tulli uagutsinni angerlarsimaffik takutittarpakka. Tullissakka aamma. Tulli una suuvermi? Uanga tangoni sungiusartarpara. Sunaana? Sungaartunoortarpoq. Ilikkarnikuusakka angerlarummat nerinnginnitsinni sungiusarujoorlugit, uteqqillugit nerereerumaluunniit. Taekwondomik GM Nuummi ingerlanneqaqqammivoq. John GM-eqataasimanini ima oqaluttuaraa. Ullut pingasut qaangiupput tikikkama. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Susarpisi GM-ernissinni? GM-ernitsinni ima. Tangonikujuit tamakku tullimi pisarpagut. Taamaaseriarluta uanga practice-imik toqqagaagaluarama sungaartumi aatsaat taakkorsinnaagami uanga ukiup tullianimut nuutiinnarpara. Qanoq angusaqarpit? Angusaqaqaanga. Tullimi marluk ilikkarpakka. SMS qanga 1 unippoq. SMS qanga 2 aallartippoq. SMS siulleq. SMS siulleq tassa naammassivoq. SMS siullermi ajugaasoq tassaavoq Arnold Mikkelsen, Arsuk. Pulaateqarpunga, pulaatiga nammineq ilisaartissinnaavit? Jep, uanga ateqarpunga Christian Isaksen, tassa ukiut 40 missaanni ingerlappara taekwondo, taava massakkut syvende daniuvunga. Ukiut kingulliit 38 sungiusaasutut ingerlannikuuara. Kakkaak ukiut 40. Taekwondop oqaluttuassartaa ilisimalluarsimassavat? Tassa peqqaalerneraninngaanniit, taamanikkut unammiartartut siulliit 1980-imi Londonimi unammigallarmata kuultinnattortaqarpugut nunatsinninngaanniit, taava taamanikkullu soqutiginarnera tamanut immaqa nutaarsiassaallunilu siaruapallappoq. Tassa ukiut 40-ngajaat taekwondortarputit, qanoq danneqarpit, qanoq oqartarnerpat? Tassa misilitsinnerat siullermik qulit missaanni tassa imaat qernertungaanut misilitsinnerat ingerlanneqartarput, imaat affakkaarsimagaanni. Taava dobbeltertarsimagaanni tallimariaanni taava imaat qernertoq anguneqarsinnaavoq. Taava qernertuminngaanniit misilitsinnerat ukiut siulliit ukiut tassa affarlu, taava anden dan tungaanut, anden daninngoraarluta taava ukiut marluk aamma qaangiuppata tredje danimut, taava tredje danimut ukiut pingasut taamatut fjerde danimut, fjerde danimut ukiut aamma sisamat femte danimut. Taamaassorlu. Taamaattuuvoq. Ukiut taamannakkaarput. Tassa Narsami sungiusartarput sapaatip akunneranut pingasoriarlutit. Qanoq soqutigineqartigiva? Aatsaat aallartippunga, aallarteqqippunga, tassa innarlernikuunera pissagalugu uninngaatiarnikuugama. Aammalu taamatut ima iliarsaalerluni aamma meeqqat piffissaqarfiginerat nammineq angerlarsimaffimmi tigusissorujussuugami. Suli kinguaassiorama. Kisianni tassa ilaasortat meeraaqqapput, amerlasoorujussuaq takuarput meeqqat. Taanna qanoq neriulersitsiva? Meeqqat tassaapput tunngaviusorujussuarmik meeqqat perorsagaanerannut attuumassuteqartorujussuaq, soorlu immaqa qanga oqartarput spejderitut perorsarneqarnissaat meeqqap aaqqissuussaanerusumik, soorlu atuarfimmi qanoq ingerlanerit apeqqutigisarpakka taavalu aamma angajoqqaaminnut naalannissaat. Tamakkorpassuit imminnut attuumaqatigiipput aamma tassani timersuummi. Timersuunnut taakku pitsaasimagunik aamma timersuartarnerani nakkutilliinerat aamma tamakku pitsaasuussapput. Tassa uani immaqa siuliani malunnarpoq oqarfigaakka suna tamarmi karakterigittariaqarpoq malinnaalluaqqissaassagaanni. Tassa meeqqat oqaatigivat aallarniisarput uku. Uku taekwondortaannassappata qanoq iliuuseqartoqartariaqarpa? Angajoqqaat gameseqarnerusariaqarput anginerujorujussuarmik. Tassa aamma malinnaanissaanut kissaateqarfigissavakka, taekwondo timersuutip ilaatigut ingerlanneqarpoq. Kisianni taekwondo tunngajusumik tassaavoq imminut illersoriaaseq, imminut illersornissamut aallaqqaasiussaq. Taava imminut tatiginerulissaaq aamma soorunami ajortumik ungasinnarnerulerluni. Soorlu taakkua isumaqartorujussuupput tamarmik. Uku sungiusakkatit neriuuteqartitsilerpat? Ilaana soorunami neriuuteqarnani ingerlatsisoqarsinnaanngilaq. Tamatta siuaasatsinningaanniit maani pivugut neriuuteqaannaavilluta ingerlakkatigut aamma timersorneq taamaappoq, ingerlatsissagaanni aamma sungiusaasup neriuuteqalersitsineqartussaavoq meeqqanut sungiusartunut tamarmut. Taavalu oqaluttuullugu qanoq pingaaruteqartigisoq aamma nunarsuarmi eqqissiviutimik inuunitsinni imminut illersorsinnaanissaq. Sakkoqarani illersorsinnaanissaq qanoq pingaaruteqartigisoq. GM-eqqammivusi ukullu meeqqat takusinnaavakka nuannisartorujussuusimasut. GM-ertarneq aamma qanoq pingaaruteqartigiva taekwondo iluani? Soorunami timersortartutut pingaaruteqarpoq, kisianni imminik taekwondo tassa imminik illersorsinnaammat tatigineq pingaarnerpaajusoq. Taava una timersorneq aamma aallukkusukkaanni timersortartutut aamma taanna ineriartortinneqarsinnaavoq. Pikkorikkaannilu imaluunniit anguniagaqaraanni taava qaffakkaluttuinnarneq pineqarsinnaalluni aamma soorlu nunatsinni pissartanngorniunnerit avataatigut, Nordisk Mesterskab, tassa nunat avannarlerni pissartanngorniunnerit, Europami pissartanngorniunnerit, nunarsuarmi pissartanngorniunnerit, ilai ilanngullugit. Angorusutat angorusukkaanni anguneqarsinnaapput. Christian Isaksen, qujanaq apersorsinnaagassi. Ilissilu. Maanngaanniit tassa Nathan Kreutzmannimut tassa ingerlaqqissuugut. Nathan maani peqataasumik apersuisissaammat. Nathan, qanoq ippit? Aap, tassa massakkut katersortarfimmi isiginnaartunik apersuilaassaanga. Ajunalu apersulaarniagara. Haluu. Hej. Qanoq ateqarpit? Sofia. Sofia, qanoq naggateqarpit? Olsen. Sofia Olsen. Sumiuuit? Narsarmeer. Narsarmiininngaanniit Narsarmeer. Aap. Ja. Tassa Narsaq illit qanoq ilisaritissinnaaviuk? Narsaq immaqa amerlasuutaareerpaa fjernsynikkut. Kisianni tassa uanga ammasuugut, qanilaartuugut, inissiarnertuugut, ataatsimoortuugut. Ajunngitsut tamaasa. Aap. Narsami, Narsap suut immikkuullarissutiginerpaavai soorlu illoqarfinnut allanut sanilliutissagaanni? Suna immikkuullarissutiginerpaa, immaqa immikkuullarissutigivaa inissisimaneq aamma ila. Ingammik aasami ukiugaluarpat nuannertuuvoq Narsarmiulluni. Sumuluunniit aallaraluaraanni tassa angerlarserfiit kangerlui angalaarfissat. Taavalu innuttaat, uagut inuit, aamma immikkuullaritsigatta soorunami. Aap. Immaqa tamanna askiaq. Aap. Tassa aallakaatitatta ingerlanerani aamma ukua Narsami immikkuullarissutit tassami. Narsami soqutiginaateqarsinnaasut aamma tikilaartussaagatsigit soorlu savat. Aamma tiperalaat aamma tikilaartussaavugut. Illit savat savaaqqallu eqqaalaassagaanni illit qanoq maani savaqarfissuarmi inuullutit qanoq atorluartigisarpigit savat? Tassa savatertaqaagut. Tassa immaqa Narsarmiit tamarmi Kujataarmiit tassa sava. Qeqqaniit immaqa taava immaqa ilissi immaqa tuttutorpusi avannaamiinnerisat allat. Kisianni tassa uagut Kujataani savatertukuluuvugut. Sava qanoq itsillugu mamarnerpaava? Sava qanoq ittoq? Sava immaqa mamarnerpaasarpoq immaqa issivigaq nivinganik taama kimitinneqisarami ila uku allat. Tuavi en, to, tre immaqa niuertarfinnukartartut taakku mamassaat allaanerisarami taava issivik nivinganik taakku mamarnerpaasarpoq kimeqarnerisarami. Qanoq, soorlu issuikka qanoq, soorlu qanoq? Ussersussuunnik kivigisarpoq. Aap, ima, qanoq mama allaanerutigisarami? Kimitinerigami, ila, kimitinerigami. Okay. Ja, Sofia, qujanarsuaq apersularsinnaagakkit. Imaallaat aamma paasisaqarpugut issivikkamik. Ja, savat issivikkanngooq tassa aatsaat. Ilumoorami. Ja. Tassa taanna, ja. Mamarineqarluartut aamma maani ilagivaat tassa aamma tiperralaat. Tiperralaat. Atagu suunukua taakku? Tiperralaat assigiinngitsunik suliarineqarsinnaasarput. Uanga anaanama suliarisarpaa 24 timer soorlu taarimiitilaariarlugit, tikka sakkortunerusarami soorlu. Taamak. Assigiinngitsunik tiperralaartulerteqarsinnaavoq tassa qanoq arlaatigut. Una tiperralaalertoq malinnaaviginikuuarput tassani Morten assut mamarsakuloorluni. Takulaarniartigu taanna. Ateqarpunga Kaararannguaq, tiperralaaliorutilerpakka pulaartugut. Uanga nammineq ingariaasera atorlugu iggatissavakka. Aallarniutigalugu igaq. Immeriarlugu qalateqqaassaaq. Siullermik orsoq, tikaagulliup orsua. Siulliullugu ikkutissavara. Qalaartilaariarlugu saarulliit tiperralaaliassat ikkutissapput. Uuttarpakka 20-25 minutsit, nerpii saanianinngaanniit avissaarnissaata tungaanut. Taava massakkut atugassara iffiaqoortumik savik. Uku panilaartaramik aggoruminaarlutik. Taava iluarnerutittarakku pilattuuteeralutik. Oktoberip eqqaamataanerusoq sila nillertittaleraangat, quperlornarunnaaraangat nivinngaakaatiterisarpugut ilaannikkut 50 sinnertarpagut nivinngarlugit, taava allaat aamma tunilaarsinnaasaratsigit misilitassaannik. Taanna taratsingaatsiarpakka aalisagaammata, nalinginnaasumik annertuneruvortarajulernera. Taava orsut siulliullugit ikeriarlugit qalangajalerpata nerpii ikissavagut. Assigiimmik tamarmik qalanniassammata. Taava orsut naammassipajaarmata nerpii ikilerpakka. Taava tassa nerpii saanianiikkata avissaarnissaata tungaanut qalaarujuussapput. Taava 25 minut missaat qaangiuttaraarmat taama nerpii saanianiikkaangareermata taava piareerpakka. Qajueriarlugit nereriaannanngorpoq. Suu, takanna. Qanorlu kissaqqaar. Aappa. Tassuut. Ilimasanni illaanerujoq. Tiperralaat. Illit tiperralaat mamarivit? Tassa ajoraluartumik aalisakkat saperakkit taamaattumik nerisinnaanngilakka kisianni nalunngilara titikka sakkortulaartorujussuusartoq. Aamma assiliisoq Morten immiussereerlutik hotelimut isarmat naamavara. Puh, ha. Illimmi? Ilaanna, sooqaqaat. Aap. Oqanngitsoortunga. Sooqaqaat. Mamarisakuluuakka. Aap. Tassa aamma nipilersortoqartussanngorpoq. Aap. Ilisaritinniaruk arnaavoq. Tassa Uliina massakkut tusassavarput. Taassuma erinna marluk atussavai siullermik tunissut atussavaa, aappiullugulu atussavaa. Ullaannguaq. Uliina takanna. Tassa Narsaq, narsaamanerunnangajassuuvoq. Taannalu aamma imminut illoqarfiup alianaaqqutigilluinnarpaa. Taamaammat maani Narsami najugaqartut taamatullu sineriammi najugaqartut narsarmiinngikkaluit Narsaq immaqa takunikuunngikkaat. Takusassilaarparsi nuannersukuluumik una takusassaq tassa Putsut tamaani. Taalliortoq erinniortoq Henrik Lund. Qanormaa ullumi oqarpunga? Erinarsuusiullugu. Aap. Narsamut tunngasoq immaqa erinarsuutaanerusoq takulaariartigit. Putsut tamaani issortitersut qaqqarsuarni kanngartitersut qatsungavissoq allalivissoq Narsaq. Pinnertussusermi qallerneqartoq aasareqimmat qorsulluartoq soorlu nipatsoq eqqissinartoq kassorsuillu tungujualaartut maani maani Sarfami ingerlaarput. Aqqalunarsaq eqqorluarpoq asanerusannut taanna ilaasoq Narsarsuarlu Qaqqarsuarlu Saarunimullu Libanonimullu Kanani piinut assingulluarput soorlu. Qaimerimmat naggorinippoq taamaammat Narsaq immoqalippoq massa timaani qaqqapataani nersutit nerrittartut angalaarput suullu tamarmik soorlumi nutaanngoqqaartut. Taamaammat Narsaq qiimanaqaaq tassanilu inneq qutsatigeqaara naasutit makku qaqqatit pakku illutit aamma unganarisakka Narsaq tamaasa puiornavissaqaakka. SMS qanga to unippoq. SMS qanga tre aallartippoq. Aap, tassa. SMS-ertitsinitsinni makitaasup aappaa tassaavoq Regina Lundblad, Aasianninngaanneersoq. Aap, tassa oqaatigereernikuuarput savat aamma sammissallugit. Ja. Savanik illit immiussinikuuvutit. Ja. Neriullunga tassa arlaatigut tupannarteqalaassasoq. Arlaannik pikkunarteqarpa, susoqarpa? Tassami savat immini taanna toqorarneqarnera taannalu, taavalu tassami ingerlaarneqarnera taanna umiarsuarminngaanniit tikiunneqarnerannut, imaaleqqallutik qeritinneqarnissaata tungaanut. Taanna immini soqutiginaateqartorujussuuvoq. Ilaana. Suu. Taamaattumik ilanngutassiornikuuvunga. Ja. Ja. Tassa neriuutigilluinnarlugu aamma taanna ilanngussagipput. Qujanaavissimillu maanga tikikkatta ulloq taanna affaarik. Savat kingulliit maanga tikinnikuugamikkit. Ja. Ilanngutassiarnikuusarsillu. Taanna takulaarniartigu. Ja, taava eqqaasiinnassaapput. Usi, usi. Isiginnaartut arlaat uumasunit toqutsinermik nuannarisaqarpallaanngikkuni taava kisianni. Ataasiarlu. Immaqa nuannarisaqarpallaanngikkussi imaasuusi. En, to, tre. Kisianni savanik toqoraasut malinnaavigilaarpagut. Narsaq eqqartorneqartillugu savat eqqaanngitsoorneqarsinnaanngillat. Savat Neqi A/S-imi toqoragassat tunisassiassallu ukiup imaalinerani savaateqarfinniit Narsamukaanneqartarput. Savallu toqoragassat kingulliit marlunngornermi oktoberip 22-ni tikiunneqarneranniit qeritinneqarnissaannut malinnaalaassaagut. Aqagu ullaaq arfineq-marlunut savaaqqanik toqoraangat aallartissuuvoq. Taava taassuma tassa kingorna imaappoq, tassa nungunnissaata tungaanut ingerlagunarpugut. Tassa maannakkut ukua tikitsissat tassa savaat kingullerpaat ukioq manna savaateqarfinninngaanniit aaneqartut. Tassa savaat toqunneqannginnermini soorlu ippassaq takoreersoq tikipput. Taava ullaaq isertinneqarpoq maanga savaaqqanik toqoraavimmi imaatorlugu. Piareersarlugit soorlu toqunneqarnissaat. immikkoortitsilaarlugit savaaqqallu immikkoortitsilertarput. Tassa tassani utartusarput, utaqqiinnartarpoq eqqunneqarnissamut tungaanut. Ivertinneqartarpoq pissutigalugu takusinnaavasi niui nivinga maannakkut. Taava aalasinnaajunnaarlugit inaalinneqartarpoq tassunga. Qupinnguallaatippaa qaqerluarpaa. Taava qupinnguallaateriarlugu qaqerluarpaa taava ima qungasiaatigut ima siipaat. Takusinnaavarsi, aava koorusaarpoq. Uummataat aniaterujoorpaa uummataat uninnissaata tungaanut. Taava qupinnguallatinneqarami taava silaarutiginartarpoq. Makam tassanerpiaq inuit sullit tamavimmik imaateqarput. Immikkut periaaseqartarput. Ilaa niviaapput, nassuiaapput, taava ilaa amigarnissaanut piareersarput. Tamavimmik immikkut qajaatsumik suliaqarput. Aallartinneraninngaanniit ilaa amia katakkiartorpoq. Taava naggaterpiaatut katatsinneqartarpoq uani amiiaaviup. Taanna amia kiilerimik tariarterneqartarpoq. Taava tassami piareeraangatsigit puulinimik nassiunneqartarpoq taanna. Puulinimik pisisartut pisiarisarpaat. Tassa maannakkut allamut nuuppugut inimut. Ja. Taava imaappoq maannakkut piareersinneqarpoq erlaviisa piiarnissaa. Taava maluginiarisi niaquat maliinnaavittarpaa. Taava taanna niaquat malillugu uuttuutilerinermi una. Taanna malillugu nalunaarsornera malillugu savaatissat kiap piginera naapertorlugu taanna kiilua overskudsitigissavat. Uani uummataat piiarneqartarput. Imaattualu kanajaatai. Immikkoorteqqissaartut tinguilu. Tassa kingusinnerusukkut tunisassiarineqassapput. Taava ukua ersarippoq, immikkoortitat tassa misissoqqitassat. Normulersimavaa tassa kode. Taava imaassinnaavoq taanna kode isumaqarpoq aamma tassa imaassinnaavoq arlaannik nappaataanut tunngasoq imaluunniit ajoqutaanut. Okay. Pisisartunut angunnut ajoqutillit. Ila niaquani maanga angupput maannakkut. Taava chipsi tigissavaa ima chipsilerisuuvoq. Taava taanna malillugu tassa uuma savaaqqap imaattussavaa. Kiap piginera nalunaarsorneqassaaq uuttuutigut. Taava maannakkut nillataartitsivimmi iserpugut. Soorlu toqoruminngaanniit maanga eqqunneqarami kissartarami savaaqqap timaa. Taava malugisinnaasavarsi qalipaateqartittoq assigiinngikkuutaartunik. Tassani pissutaavoq kiilui naapertorlugit ikkussorneqartarmata. Aqagu ullumi tunisassiat aqagu tassa maanga nuunneqassapput. Maannakkut ukua ippassaq tunisassiat toqorarneqartut maannakkut ippassaasimassaaq, ja, ippassaq. Poortorneqarput allatut, ima qerinasuartitsivimmi taakkua ingerlateqqissapput. Qerinasuartitsiviit qamaniipput. Ippassaq aamma qerinasuartitsimeereersuut poortoreerlugit naammassereersimagamikkit maannakkut ineqarpiaq. Una ulikkaaqqasaraluarpoq. Okay. Soorlu poortoqqitassat kingusinnerusukkullu tunisassiassat. Taava soorunami savaaqqamik igitassartaqartaramik. Ja. Taava toqoravimminngaanniit taqqamani uumasut nakorsat eqqaaniit taava takuagut ila erlaviaraat. Taava maannakkut tankersuarmik isseraasarneqarput eqqagassartai. Savaat ima qerititsivimmeereerlutik piareersarneqarput kingusinnerusukkut tunisassiarineqarnissaanut. Taamaattumik taanna Arneraninngaanniit uunga annginneranut ulloq ataaseq missaanniittarpugut. Taava kingusinaarsulluisassiarineqarlutik. Taamaattumik neriuppunga sinerissami savatorluarumaartusi nutaanik. Maria Toftdal, Inuilimi igasunngornianut ilinniartitsisoq, tamassa. Qujan. Maria, siullermik savaaqqat savallu assigiinngissutaat mamamikkut, mamassutsimikkut qanoruna assigiinngissuteqartigisut? Godt. Inuppassuit oqartarput savatussagamik, kisiannili paasisarpakka aammalu nassuiaanerani paasisarpakka savaarartorniartut, savat tassaapput uumasut inersimasut, neqai savaaqqaninngaanniit taarnerusarput, taavalu mamassusaat soorlu orsuarniarnerusutut pissuseqarlutik. Savaaqqat neqaat qaamanerupput tassa orsuarniarnerullutillu. Ja. Ilissi Inuilimi savaaqqat savallu qanoq atortigisarpisigit ilinniartitsinissinni taavalu taanna iganerup ingerlanneqartarnerani? Tassa atorniarluartarparput soorunalimi Kalaallit Nunaata savaatigigamikku, savaaraatigigamikkulli siullermik ilitsersuinitsinni atorniarneqartarpoq soorlu ilitsersuinerni Kujataani qanoq savaaqqap neqaa, savallu neqaa iganeqartarneranik tunngaviusumik. Kujataani mamarineqartorujussuusarpoq savaaqqap imaluunniit savap neqaa qalaannarlugu ukiup ingerlanerani soorlu toqoraanerup nalaani naatsitanik nutaanik akoorlugu suppaliaralugu. Taava qangaanerusoq aamma atorneqarluartarput ruuat kangii qajuanut soorlu kinersaatigalugit. Tamakkua aamma ilinniartunut tunniussorniartarpagut. Taava nutarsiiniaraangatta assigiinngitsorpassuanngorlugu suliarisinnaasarpagut soorlu ilaanni neqilerisutta quttoraa tariarteriarlugu, qaammaterpassuit panerserlugu. Ilaanni ukiut ataaseq marluk pingasut panerserlugu. Soorlu eqqarsaatigigaanni nunani kiattuni puulikit quttoraatut ila suliaralugu. Tassa assigiinngitsorpassuanngorlugu suliarineqarsinnaasarpoq. Tassa savaqarfissuarmiippoq, tassa Inuili aamma savaqarfissuarmiippoq. Taava Neqi A/S aamma tassa savaaqqanik savanillu toqoraaviuvoq aamma maaniilluni. Arlaatigut ilissi Inuililu Neqi A/S-ilu taamannak savaqarfissuutigisumiillusi qanoq ikioqatigiittarpisi, qanoq suleqatigiittarpisi? Oqarsinnaavunga siornatigut soorlu Inuili ilinniarfittut Neqilu savaaqqanik toqoraaffittut isumasioqatigiittarput. Qanoq atorneqarnissaanut, qanoq iliuuseqarneqit iloqutaalu assigiinngitsut qanoq atorluarneqarsinnaaneranut. Ajoraluartumilli taanna unikaalannikuulluni. Kisianni neriuppugut taanna ingerlaqqikkumaartoq. Tassa siulitta uumasoq pisartik tamakkiivillugu atorniartarnikuuaat, igitaqarpiavinnatik. Ilissi savaaraq arlaatigut taamannak tamakkerniapajaarlugu qanoq atorniartarpisiuk? Soorlu neqaa quttoraaniit talianut qatsiinut, qungasianut, suut tamaat ila assigiinngitsunngorlugu qalaannarlugu siallugit, grillerlugit, suna tamaat iliuuseqarfiginiarlugu. Taava iloqutaa eqqarsaatigigaanni maannakkut niuertarfinni pisiassaapput uumataa tingualu. tiguilu ila. Taakkuinnaagallaramik eqqarsaatigigaanni, soorlu tunnua, naavata qaavaniittartoq tunnoq, aammalu nyre, tartui eqqarsaatigigaanni. Ila atorluarneqarsinnaasut akisugaassanik nunani allani piumaneqarluartut. Ila uggornarpoq asuli pineqartarnera maani. Aamma eqqarsaatigigaanni siornatigut soorlu savaaqap aava blodpølsiliarineqartarnera aamma uninnikuummat uggornaatitut ilagaat taanna. Eqqarsarnartorujussuaq qanoruna iliorniassagigut. Ja. Ila. Immaqa siunissami taanna taava arlaatigut iliuuseqarfigineqarsinnaassaaq. Neriussaagut. Ja. Ja. Maria, naggataatigut savaararluni illit qanoq qaqugukkut sorleq tassa mamarinerpaasarpiuk? Qanoq itsillugu mamartuliarineqarsinnaasarpa? Oqarsinnaavunga, soorlu uangaappiaq nammineq eqqarsaatigiguma savaaraq qaammatit qulaaluat qulit missaanni utoqqaasseqaleraangat. Oqarsinnaavunga neqitaatut mamarnerpaajusarpoq. Kusanarnerpaajusarlunilu. Ja. Maria Toftdal, Inuilimi ilinniartitsisoq, qujanarujussuaq maani issiaqatigisinnaagami. Illit. Aap, tassa massakkut aamma tupatsitsilaalerpugut. Naatat, qanormaanna tupatsitsilaalersugut? Aap. Ta, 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 tang! Ja, tassa Narsarmiut aamma Nuummi ataatsimoorrakkami massakkut Illorpumi qangattarlu isiginnaarlugu. Ja. Ja, suleqaterput Andrea Christiansen, Narsarmiut Nuummi najuuttuni najuuppoq. Andrea Christiansen, qanoq ippa, susoqarpa? Unnummut maani Narsarmiut 50-60 missaat unnussiuaarput. Ilaquttaminnik, ikinngutiminnik, nalunngisaminnillu takusaqaraangamik alutorsartaqaat, ilassiorput, illartarput, alianaarlutillu takummaasut malunnarpoq. Immikkut nipilersortoqarput savatuussimallutillu. Unnullu ingerlanissaanut tassa aaqqissueqataasoq Najaaraq Eliassen, unnuq maannamut qanoq ingerlava? Tassa nuannersorujussuarmik ingerlavoq. Ima aallarnisarpugut. Aamma pilersaarutinik ulikkaarpugut. Saa. Qanoq aamma unnuup ingerlanerani pisoqassamaarpa? Tassa aliikkusersuutissamaarpugut. Taavalu assigiinngitsunik ingerlatseriarluta naggatagut tappatissamaarpugut. Qangattaq toqqaannartumik aallakaatinneqartoq Narsami isiginnaarparput. Suna illit unnummut alianaarfigaat takullugu? Tassa inuit takuakka imaattoq. Alianaattorujorujussuit, 62-eqatikka allaat. Taava unnuup sinnerani qanoq pisoqassamaarpa? Tassa aliikkusersuuteriarluta ingerlajumaarpoq, nipilersortut appikkumaarput, qulininngaanniit tapa aallartittussaavoq. Qilanaaqaagut, aamma nuannisassamaaqaagut. Najaaraq Eliassen, qujanaq oqaloqatigilaarsinnaagatsigit. Tullia maannakkut aluulaariarutsigu tassa, Vittus Poulsen, illit aallaqqaammulli tassa aaqqissuisuusimavutit 2014-imi, ukiut tallimat qaangiutereerikatapput. Taamani Narsap ikinngutaa pilersinnialeratsigit qanoq, soormita pisariaqarsimava? Tassa taamanikkut pilersikkatsigit aallaaveqarpoq. Kammalaatigut taamanikkut maaniikkallarmat, massakkut Narsami uternikuuvoq. Taamanikkut taava tassa oqarpugut arlaannik susoqartariaqarpoq. Nipilersorfissatsinnik aamma amigaateqarluta, taavalu aamma ataatsimoorfissamik amigaateqarluta. Taanna siunertarinerullugu taamanikkut taava katersipallappugut ininnik, taava pilersillugu peqatigiiffik. Tassa ukiut tamaasa 14-imi maannamut ingerlavoq. Ukioq manna ukiut tallimanngorput. Tassa qangattap isiginnaarnerani aamma Narsarmiut takunerini. Koorporpalaat tusarpagut, Narsarmiunnguup koorporpalaarpoq, Narsarmiunnguup koorporpalaarpaat. Koorportaqarput. Tassa assigiinngitsunik nassuiaateqallattaapput, nassuiaatilersorpaat assigiinngitsunik. Tassa Immaqa uagutsinni angajulliinerit naammattoornikuunerivaa hiisteqartorujussuusoq taamanikkut. Ilimagivarput tassanngaanniit Kårbo pilersimassasoq. Illimmi ilisimalluarpat taanna? Ilaana. Vittus Poulsen, qujanaq apersulaarsinnaagakkit, taava maannakkut apersugassaaq kingulleq. Tassa Helena Kamp Olsen, illit peqataajuartarsimavutit taamannak Narsap ikinngutaap katerittarnerini. Suna nuannequtigivaa taamannak peqataajuartarninni? Nuannequtigisorujussuaq imaattoq narsarmioqatit naappillugit taavalu unnuup ingerlanerani erinarsoqatigiinnerit, nereqatigiinnerit, erinarsoqatigiinnerit taavalu taparnerit nipilersortulerluta taakku nuannertorujussuusarput. Narsarmiut suna qujanartuutigivaat? Uanga inuusuttuaraallunga Narsaq qimannikuugakku kisianni imaattoq nuanneqaaq narsarmiut takoqqittarlugit, utimut utersaarneq pinngortarami, nuannersortai eqqaanartarami aamma, suli aamma taamaattoqartoq misigeqqittarlugu. Unnummut takusanni qangattartut maannakkut isiginnaarujoorparsi. Suna alianaarfiginerpaajuvoq? Nuannaarpaluttut, qiimarpaluttut, erinisupaluttut unnussamut. Taanna nuannersorujussuuvoq tusaallugit. Helena Kamp Olsen, qujanaq peqatigilaarsinnaagatsigit. Maannakkut aamma uagut tupaallatsitassaqalaarpugut, tassa narsarmiut appikkusupput, narsarmioqatitik tusartilaarusuppaat imaattumik. Ja, taamaalilluta maanngaanniit narsarmiut appisimaalaarput. Taamaalilluta maanngaanniit illoqquminngaanniit aallakaatitsinerput naammassivarput, mikrofonilu Narsamut uterteqqipparput. Qujanarlu. Aap, maanilu nikerfaqateqarpunga, imminut ilisaritsinnaavit? Ja, Karl Ulstock ateqarpunga. Tassa Nuummi Orpigannguaq atorneqarpaluppoq. Orpigannguaq Narsamut qanoruna pingaaruteqartigisoq? Tassa Orpigannguaq maani nunaqqatinnguaq ilaat tassa taalliarivaa uagut meeraqatigiilluta tusartalernikuuarput. Taava maani sineriamminngaanniit tikitseqaraagami, appisimaarneqaraagami, nuannarineqartartorujussuusivoq. Misigissutsit suut pigilertarpigit Orpigannguaq appinneqaraangat? Tassa Narsap ilisarnaatit narsarmiusut atorluartukuluugatsigit ilisarnaatit. Qiimasorujussuulluta tusarnaartarparput, erinarsoqataasarluta pisarpugut. Kaarlu, savat aamma eqqartorparput. Illit savat qaqugu, tassami sullugu mamarinerpaavigit? Tassa savat eqqaassagikkit immaqa siallugu taanna mamarinerpaasarpara. Taava kisianni aamma soorunami pisatai allat soorlu niaqua aamma mamarisorujussuusarpara. Taavalu aamma kanajaatai suaasalerlugit aamma mamartukuluusarpara. Savat niaqua tandbørsteriarlugu immaqa. Tassa qanorluunniit. Tassa igaanarlugu aamma mamartukuluusarpara. Tiperralaa aamma eqqaaneqarpoq, taakummi? Tassa anaanannguaq peqqikkallarmat tiperralaartortarnikuuvoq. Maqaasisarpara kisianni arlaannik neriartoqquunagu soorunami tiperralaartorumaarpoq. Unnuup ingerlanera qanoq nalilersinnaavigit? Tassa nuannerpoq kisianni uggornalaarpoq, tupaallatsinneqarniagaluarpoq narsarmioqatitsinnut kateruttunut takusaqanngitsoornerput taanna uggorilaarpara. Ja. Illit nammineerlutit Narsaq ilisaritissagit qanoq ilisaritissinnaavigit? Illoqarfik nuannaartoq. Inuit qiimasut, inissiarnersut, kissalaartumik uumatillugit. Ineqatiminnik tikilluaqqusisut. Narsarmiut oqaasinnaavit eqqaasagitsigit illit qanoq oqarsinnaavit? Amerlanerit tassa eqqaaneqareerami soorlu nipilersortussat arlaat ilaat aamma ilisarnaatigisarpaat aappaleriga taanna eqqaaginnarsinnaavoq. Ima tassa amerlanerit taaneqareerami uanga imatut eqqaasaqqaarsinnaanngilanga. Illimmi suna atornerusarpit? Soorlu Asikkiaq. Asikkiaq. Amerlanerit. Asikkiaq. Aap, Kaadu, qujanaq apersorsinnaagakkit. Taava. Nipilersortussallu kingulliit tassa appinnialissapput, kingulliit tullia. Ujaleq appitilerput tassanilu atissavaat Meerannguaq. Ujaleq takanna. Ujarlugu asasani. Ullinnui kuttara. Kaakkaluarnermi. Anaananimi asasimasani. Takorsukkaluarnermi. Anaananimi asasimasani. Takorsukkaluarnermi. Unnuarsuaq anisara. Ujarlugu asasani. Ullinnui kuttara. Kaakkaluarnermi. Anaananimi asasimasani. Takorsukkaluarnermi. Anaananimi asasimasani. Takorsukkaluarnermi. Naalliuttuassanerluni. Maqaasiuassanerluni. Meerannguaq takujuk. Kiserliortuassanerluni. Anaananimi asasimasani. Takorsukkaluarnermi. Anaananimi asasimasani. Takorsukkaluarnermi. Tassa Nuummi aamma Orpigannguaq atorpaluppaat. Ja. Tassa taamaalilluta malugisinnaavarput Orpigannguaq qanoq Narsamut pingaaruteqartigisoq ilaa. Aamma aallartikkatta qilanaartuutiginikuuarput Orpigannguaq atorneqarumaartoq. Tassa Orpigannguaq atorneqalerpoq, namminerlu erinarsortussap ilisaritsissavaa taanna atugassartut. Ja, uagut tassa unnuk maaniitissariaratta inittaa Kangerlussuaq sianerfigisimavara. Atorsinnaaneripput pissutigalugu Narsarmii Orpigannguaq nationalsangeriarmassi. Taava soorunami akivoq sooq oqaqaat atorniarsiuk. Orpigannguaq nunami naanikoq takujuk. Orpigannguaq nunami naanikoq takujuk. Tassaana taanna naanikoq. Illit inuunikkallarami. Tassaana taanna toqusuussaaq. Illit toqoreeruit. Orpigannguaq ukiumi qiusaraq. Orpigannguaq ukiumi toqusaraq. Naasarlu aamma aasaru. Piunera inertaqissagujoq. Naasarlu aamma aasaru. Piunera inertaqissagujoq. SMS qanga 3 unippoq. SMS-ersinnaaneq taamaatippoq. Taali. Tapaqataangajappoq. Nuanni. Alianaak, nuanni. Nuannisarpisi? Ja. Taamaalillutalu ukioq manna aallakaatitsinerput, tassa qangattap aallakaatinneqarnera kingulleq ukioq manna naalialiivissavarput. SMS-ertitsinitsinni kingullermi, tassa qanga 3-mi, makitaasuuvoq Peter Carlsen Itilliminngaanneersoq. Itilleq. Itilleq. Ja. Taava eqqugassat 6.000 kroner, 4.000, 6.000, 10.000 kroner. 10.000 kroner, 10.000 kroner. Siulleq, Arnold Michaelsen, Arsuk. Arnold Michaelsen, Arsuk. Det er jo, Anna. Da, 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 da. Qassiuamita? Da, da, da. Hang. Wow. 10.000 kroner. Regina Lundblad, Aasianneersoq, qassinnassagamita? Regina Lundblad, Aasiaat, qassinnassagamita? Da, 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 da. Regina Lundblad, Aasiaat. 4.000 kroner. Taamaalilluni Peter Carlsen Itilliminngaanneersoq. Takutinniaannarlugu. Takutilaassavarput, ilumut uppernarsiinnaannarlugu. Uppernarsillugu. 6.000 kroner. Peter Carlsen Itilleq. Tamassi, pilluaritsi. Unnuk manna tassa nuannersorsuarmut. Ila, ila. Ja. Ila, ila. Ilumut unnuk nuannersorsuaq. Ja. Naaliassavarput. Qujanaq maani peqataasisi taama nuannertigisumik unnussiuaaqatigisinnaagassi. Ilissilu isiginnaartusi minorminngitsumillu. Nuummiitit Narsarmiit massakkut isiginnaartut. Nuummiitunut aalaterilaasuugut aamma. Aap. Ukiup ingerlanerani qangattami angalasarnitsinni, illoqarfinni tikittakkatsinni tikilluaqqusingaartartut, inussiarnisaartaqisut tikilluaqqusilluinnartarlutillu pisut. Qutsavigerujussuarpugut, ajunnginniarisilu. Qaqugu qangattaqaqqissanersoq paasissutissiissutigiumaarparput Facebookitsinni. Kisianni ukioq manna navianngilaq. Aap. Isiginnaartut maanilu peqataasut unnuk manna qujanarujussuaq, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.